Sí, están todos ahí estando. Más yo que ya está saliendo bien o audio, así que voy a comenzar, ¿tá? Bom, hoy yo estoy aquí para presentar este webinar, Innovando el Desenvolvimiento de Aplicativos GeneXus con excelente User Interface, Web y Smart Device. Yo soy Business, yo soy parte de equipo de desenvolvimiento de Cacho B Tools y bueno, yo tengo trabajado en los productos que vamos a ver. Bueno, antes de comenzar, yo quería hablar un poco sobre nuestra empresa y cuáles son nuestros objetivos, bien rápidamente. Nuestro primer objetivo es aumentar la productividad de los desenvolvedores GeneXus. Nosotros fornecemos diferentes herramientas que son instaladas junto con GeneXus y ayudan al desenvolvedor. También trabajamos siempre con las mejores prácticas de desenvolvimiento con GeneXus para tener una mayor calidad en los sistemas que nosotros generamos. También un poco muy importante en la parte de seguridad. Nosotros trabajamos con una equipo que está especializada en la parte de seguridad para tener una mayor calidad en la parte de seguridad y bueno, prevenir diferentes ataques a sistemas. También trabajamos con diseñadores de User Experience para era una buena experiencia de usuario en las aplicaciones generadas como Cacho B Tools. Y por último, siempre trabajamos oleando cuáles son las nuevas tecnologías dentro de GeneXus, también fuera de él, para ir integrando esas tecnologías a nuestras soluciones. Nosotros tenemos tres grandes productos. El primero es a Cacho B Tools Web, el segundo es a Cacho B Tools for Smart Devices. Y el tercero es el Cacho B Audici. La verdad, en este webinar, nosotros vamos a hablar principalmente de los primeros dos productos. El Cacho B Audici es una solución para auditar los bancos de datos de sistemas feitos con GeneXus. Él trabaja con Eagles, los bancos de datos. Y bueno, es una solución que ya tiene varios años en andamento. Yo creo que cerca de 10 años que está funcionando. Entonces vamos a hablar sobre el Cacho B Tools Web y el Cacho B for Smart Devices. En estos dos productos, nosotros tenemos este objetivo como objetivo principal, que es dar una mejor experiencia de usuario para el usuario final y que hacer eso sea más simple para el desenvolvedor. Muchas veces tenemos recursos que ayudan al desenvolvedor para dar una buena experiencia y nosotros trabajamos para que utilizar esos recursos sea cada vez más fácil para el desenvolvedor. Entonces, hoy yo quería hablar sobre tres temas independientes. El primero es cómo con Cacho B Tools conseguimos interacciones eficientes para nuestros usuarios, para que ellos puedan trabajar más rápido. El segundo es cómo podemos crear pesquisas bien complejas dentro de las Cacho B Tools. Y el último es cómo con Cacho B Tools conseguimos crear user interfaces más flexibles. Cómo podemos alterar los diseños que a gente puede crear con Cacho B Tools. Bueno, entonces voy a comenzar con la parte de las interacciones eficientes, mas para eso primero voy a hablar un poquito sobre cómo es que Cacho B Tools trabaja dentro de GeneXus. Mas yo creo que va a ser simple porque creo que muchos de ustedes ya deben conocer sus patrones de GeneXus, su Working With, y entonces fica más simple.
Bom, eu estou agora estou compartilhando minha tela e aqui eu tenho uma cabeça Nexus. Esta cabeça Nexus tem um modelo muito simples que tem algumas transações para o cadastro de clientes, de produtos e coisas assim, é um sistema de faturação simples. E aqui eu tenho nessas transações eu tenho os padrões da CatchUI aplicados dentro dessas transações. Nós temos três padrões: o Entity Services, o Prompt e o Transforming. Hoje nós vamos nos focar na parte do Entity Services, que é parecido ao Work With do GeneXus. Nós temos toda a especificação do padrão, que é. Já temos por um lado a parte do Work With, por outro lado a parte do Entity Manager, que é o dentro desta árvore, nós vamos especificar como é que nós queremos que sejam geradas nossas telas e o padrão vai gerar toda a user interface. Bom, aqui tenho o resultado, né? Tenho, por exemplo, aqui uma tela que tem Work With de clientes, neste caso. Este é o Work With padrão que nós temos como Entity Services. E eu aqui tenho várias funções, algumas são as clássicas do Work With. Por exemplo, criar um cliente novo, ou também posso obter o acesso para as funções de update e delete. E também tenho outras funções, por exemplo, eu consigo, dentro da grid que eu tenho no Work With, selecionar quais são as colunas que eu quero ver. Também posso obter relatórios em PDF ou em Excel, já gerados pelo próprio padrão. Bom. Voltando ao que eu falava antes, que nós queremos ter interações mais eficientes, no caso do Work With, nós temos um exemplo. Por exemplo, aqui eu tenho o Work With dos clientes. E se eu vou aqui na ação para criar um cliente novo, eu tenho uma tela nova e nessa tela eu posso inserir todos os dados do cliente, né? Ou seja, eu coloco aqui os dados e quando eu confirmo, o cliente é criado e se eu vou aqui no Work With de novo, tenho aí um registro novo. Essa é uma interação que é muito boa, mas em alguns casos é muito complexa para transações que são mais simples. Por exemplo, imagine aqui, eu tenho uma transação de produtos. A transação de produtos, quando eu vou inserir um produto novo, é muito mais simples. Eu tenho só cinco atributos para preencher. Então, neste caso, nós achamos que podemos criar interações mais eficientes para este caso. Então, aqui tenho duas opções que simplificam o uso da transação. Por exemplo, neste caso, o Work With é muito parecido ao que tínhamos antes, mas se eu vou criar um produto novo, não tenho uma janela nova para criá-lo, senão que aparece uma pop-up com a transação de produtos. Eu aqui posso colocar os valores que eu preciso e o produto é criado no banco, né? Também, se eu quiser atualizar um produto, também tenho a opção no pop-up e também. Se eu quiser deletar um deles, também tenho a opção dentro da janela de pop-up. Outra opção que também temos nesse sentido é o que nós chamamos Work With Two-Pane. Tem esse nome porque nós dividimos a tela em partes. Na esquerda nós temos
o que nós tínhamos antes, ou seja, a grid, nesse caso, com os produtos. Também temos o acesso para os relatórios e o acesso para as ações dos produtos. E na direita temos uma seção que vai mudando. Por exemplo, se eu vou criar um produto novo, eu tenho aqui as opções para preencher os campos, né? Poderia criar um produto novo no banco e aí o produto ficou pronto para ser usado. Se eu clico aí nos diferentes produtos, a informação que eu tenho na direita vai se atualizando como a informação desse produto particular. Bom, então, nós temos para essa parte das interações eficientes, no caso do WorkUI, vimos como temos várias opções. Temos uma opção que é o default do padrão, que é o estilo mais clássico, mais velho que nós temos dentro do padrão. Mas também temos outras opções, como o pop-up e o two-pane, que são diferentes opções para mostrar o WorkUI e para diferentes opções para que o usuário tenha uma interação mais eficiente, dependendo do caso. Tudo isso é bem fácil de configurar, é simplesmente uma propriedade que nós temos no WorkUI, onde nós podemos escolher qual é a interação que nós queremos para nosso usuário nesse WorkUI em particular. O segundo tema eram as pesquisas complexas. Nós, nas CatchUbiTools, temos trabalhado muito nas últimas ir criando novos recursos para que nossos usuários possam criar pesquisas bem complexas dentro dos padrões e dentro de nossas ferramentas. E para isso vamos ver também alguns exemplos. Voltando aqui para o aplicativo que a gente estava vendo antes, eu tenho aqui uma opção que tem um resumo dos diferentes tipos de filtros que nós temos para criar essas pesquisas mais complexas. O primeiro tipo é o tipo mais simples, que são os filtros que nós chamamos os filtros simples, que são simplesmente filtros que estão aí na tela. Eu tenho aqui, neste caso, dois filtros, um deles pela descrição do produto e o segundo pelo tipo do produto. E aí, tá, o usuário pode colocar os valores e a informação é atualizada de acordo com os valores que foram inseridos. Esses filtros são filtros muito usados. Em muitos casos, são suficientes, dependendo da quantidade de filtros que a gente tem que colocar na tela, mas em alguns casos precisamos muitos filtros e, nesses casos, o tamanho da seção dos filtros pode crescer muito e, para esses casos, é que nós criamos outro tipo de filtros que são o que nós chamamos os filtros avançados. Estes filtros, quando são diferentes, porque quando o usuário entra na tela, ele não tem uma seção como esta que vemos aqui, mas ele pode ir adicionando diferentes filtros para criar sua pesquisa, né? Por exemplo, eu adicionei um filtro pela descrição e coloquei o valor Apple, mas eu posso adicionar outro filtro que tenha, por exemplo, que o preço seja maior do que, e colocar aí um valor para esse novo filtro,
Y la información va siendo actualizada de acuerdo con los valores que vos inseriste. Con los filtros avanzados resolvemos un problema que es un problema de espacio, ¿eh? Tenemos los filtros simples, que son más rápidos para ser usados, más como filtros avanzados, conseguimos economizar un poco de espacio de la tela. Más también, nos decimos que tenemos otras necesidades. Por ejemplo, a veces los usuarios a veces tenemos, por ejemplo, una tela y vamos a utilizar, tengo una tela que tiene clientes y yo quiero ver los clientes solamente aquellos que son do Brasil o da Argentina. Entonces, preciso un filtro que permita seleccionar más de un valor para ese filtro. Nos implementamos lo que nos llamamos los filtros múltiplos. Esos filtros tienen dos variantes. Un de ellos es lo que nos llamamos un múltiplo combo. En este caso es como si fuese una combo box normal, más donde nosotros podemos seleccionar más de un valor dentro de ese control. También inclusive tenemos una búsqueda dentro del propio control para obtener los valores que nosotros precisamos. Y también por otro lado tenemos lo que nosotros llamamos su tags collection, que es una opción donde yo puedo colocar aquí un valor, por ejemplo, en este caso quizá un país, o podría decir, ok, Uruguay, ahí usa Yes, Nexus, sugiere los valores posibles, y yo puedo ir adicionando diferentes valores. Adicioné Uruguay, ahora puedo adicionar Brasil, y así yo podría continuar adicionando valores necesarios. Ahí con los filtros múltiplos, nos resolvemos esa parte de conseguir filtrar por varios valores para un atributo dentro de la tela. Más, también en algunos casos, tenemos a algunos clientes que precisaban múltiplos de filtros, donde un usuario que hiciese la pesquisa en todos los atributos dentro de la transacción. Para eso necesitamos más un tipo de filtros, que es lo que nos llamamos los string filters o los filtros de tipo texto, donde el usuario simplemente va a colocar un valor. Por ejemplo, en este caso, si yo coloco Apple, aparecen algunos productos que tienen un valor Apple en la descripción, más si yo colocar un texto service, aparecen también los productos que tienen un tipo de service. O sea, ya tenemos un software que hace la pesquisa tanto por la descripción cuanto por el tipo. Então, resumindo um pouco, a gente já viu que temos os filtros simples. Esses filtros são simplesmente adicionados dentro da seção dos filtros da instância do padrão e já ficam prontos para ser usados. Também temos os filtros avançados, onde nós temos que criar uma seção de filtros avançados e depois colocar todos os filtros que precisemos dentro dessa seção. Também temos os filtros múltiplos que podem ser utilizados sem nenhum problema. A única coisa é que temos que lembrar
tenemos que escoger si no vamos a querer los filtros múltiplos de tipo combo box o do tipo tags collection. Eso es simplemente una propiedad para escoger cuáles dos. Ya vimos los filtros texto. En este caso, usuario tiene que decir cuál es el filtro y después seleccionar los valores y los atributos que tienen que estar incluidos en la pesquisa. Más, también tenemos otro recurso que nosotros llamamos que es muy interesante, que también está relacionado con toda esta parte de las pesquisas, que es lo que nosotros llamamos un text search. Muchas de las aplicaciones actuales que nosotros usamos habitualmente tienen un recurso que nosotros llamamos que es muy simple y muy usado, que es esta opción que nosotros tenemos aquí, donde nosotros tenemos un campo para hacer una pesquisa, más que nada está asociado con ninguna tela en particular, ni con una estación en particular en nuestro caso. Entonces, simplemente colocar aquí un valor como Montevideo y el sistema va a mostrar los resultados que están asociados a esa palabra que yo coloqué. Si yo clico en un deles, ahí yo ya voy para el contenido que yo tengo asociado a ese resultado. En este caso era un cliente Pedro. Esa búsqueda es global para todo el sistema. Cuando yo clico en ese search que nos hicimos ahora, un sistema va a procurar ese valor en todas las transacciones que estuvieron vividas en la búsqueda. Bueno, para hacer eso también es una configuración bien simple dentro de las Cachubi Tools. Es simplemente decir que bueno, esta transacción tiene que ser incluida acá de Full Text Search y ya nos generamos todo el código para que eso sea implementado y que ya quede pronto para ser usado. Bueno, entonces vamos a pasar para el último tema, que es el tema de la flexibilidad en la User Interface. Para esta parte, tenemos dos productos que nos hallamos que son muy interesantes en esta parte de la flexibilidad, que son el Web Panel Designer y el Smart Device Designer. Estos productos son dos extensores para Nginx, más no son padrones como el resto de los padrones. Ellos actúan directamente sobre una web panel y fueron criados para tener una mayor flexibilidad de lo que los padrones. Entonces, voy a mostrarles ahora un ejemplo de una tela que fue criada como Web Panel Designer y vamos a ver cómo es que nosotros podemos crear esa tela. Para eso, yo tengo aquí una tela que ya está, no, ya está llenada en el sistema. Usando esa tela, el usuario final puede crear una factura como si fuese un wizard bien simple. El primer paso, él tiene que escoger cuál es el cliente y utilizar. Ahí tenemos, en la derecha, tenemos una sección de la información que he mostrado.
Y cuando él termina el primer paso, ahí va el segundo paso, donde él tiene que seleccionar cuáles son los productos que tienen que ser incluidos en la factura. Ahí él tiene un botón dentro del grid de los productos, donde él va seleccionando todos los productos que él precisa. Y en la derecha tenemos un shopping cart, que es una sesión donde el usuario va viendo todos los productos que ya seleccionó. Cuando él termina, ahí puede clicar en esta sala aquí y llenar la factura. Y la factura es llenada con los productos que él tenía seleccionado antes. Bueno, ¿cómo es que nos crearíamos una tela así con Motion Nexus, ¿eh? Para crear una tela como esa, nos vamos a comenzar pelo inicio, que es crear una web panel nueva. Cuando nos tenemos las Cachubi Tools instaladas dentro de Motion Nexus, além las parches normales de una web panel, necesitamos una parte nueva que es la parte del designer. Esta es una parte que las Cachubi Tools adicionan las web panels y es donde nos vamos a trabajar para crear nuestra tela. Yo archivé ahora la parte del designer y ahora tengo aquí una estructura con una árbol parecida con una árbol luz. Entonces, voy a mostrarles ahora bien rápido cómo es que nos haríamos para crear solamente la primera aba del ejemplo que nos vimos antes. Si vemos esta primera aba, nos tenemos parches, una parche que tiene una grilla con los clientes y otra parche que tiene los detalles de ese cliente. Entonces, vamos lá, vamos a crear esa tela. Para eso, como tengo esas dos sesiones dentro de la tela, yo voy a adicionar un control de columnas que yo puedo usar para dividir la tela en dos partes. Y en la primera columna, nos chinamos a grid con clientes, ¿eh? Entonces, yo voy utilizar una sound que necesitamos dentro del Web Panel Designer, que es para adicionar una grilla usando una transa sound como base. Voy a escoger la transa sound de clientes. Y ahora el designer me muestra varios tipos de grids que yo puedo crear con diseños default. Yo voy a escoger un deles y voy a crear a grid usando atributos. Ahí el designer hace una parte de la estructura de la especificación ya quedó pronta. Yo voy simplemente deletar algunos filtros que yo no preciso en este momento. Bueno, en la segunda parte yo tenía una sesión con una sound del cliente que tenía sido seleccionado dentro de la grid, ¿eh? Eso voy a crear, voy a adicionar atributos dentro de la tela usando una SDT. Voy a hacerlo así porque yo ya tengo un data provider para pegar los datos del cliente. Entonces, voy a seleccionar a SDT los clientes y de nuevo tengo varias opciones para escoger un design default para mi tela. Voy a escoger una de ellas y de nuevo, la estructura creada por el designer, voy a deletar algunos atributos solo para economizar un poco de espacio. Ahora yo salvé a WebPanel y cuando yo salgo a WebPanel,
Toda a informação que eu coloquei dentro da parte do designer, eu te falo pelo Web Panel Designer para atualizar o resto do WebPanel. Se nós vemos aqui na parte do output, temos um resumo de todas as coisas que ele fez na WebPanel. Se eu vou agora para a parte da Waveform, por exemplo, aqui eu já tenho toda a parte da Waveform já ficou pronta. Já não tenho que fazer nada aqui. O designer fez a geração completa da waveform. Se vamos para a parte dos eventos, também temos um monte de código que o designer fez e já ficou pronto. Já não tenho que fazer nada. Acontece com as variáveis que eu tenho. Bom. A única coisa que resta sería que cuando alguien clica en uno de los clientes de esa grid, la información de la otra sesión se haya actualizado. Entonces, yo voy a ir aquí para la parte de los eventos y tomar un evento nuevo que es para el momento en que alguien clicara en el atributo Customer Photo. En ese momento, lo que yo quiero aquí la información de SDT que necesitamos de un lado realizado con los valores que yo tengo aquí que yo tengo para ese cliente. Para eso yo uso una data provider que yo tengo ahí que es llamada GetCustomerDetail. Voy a pasar un identificador del cliente. Y con ese código ya la actualización de los datos ya fica pronta. Vamos a ejecutar ahora vamos a ejecutar esta web panel para ver un resultado en ejecución. Como ustedes ya vieron, cuando no es usamos o Web Panel Designer, ele gera um monte de código, mas eu posso colocar meu código ao lado do código que foi gerado pelo designer. Além disso, o designer gera vários pontos onde eu posso colocar código meu para que ele seja chamado pelo designer. Eu tenho como várias opções para me integrar como o código dele. Bom, aí o GeneXus já terminou de gerar a WavePanel e vamos ver o resultado que nós temos em execução. E basicamente nós temos o que já vimos. Temos o conteúdo da primeira aba, já está gerado com esse espaço. Vou mostrar-lhes agora como é a instância completa. Da tela que nós vimos hoje. Por enquanto só criamos esta parte das colunas. Se eu vou aqui na WebPanel que nós vimos, por exemplo, temos essa primeira parte, é o que nós vemos na primeira aba. O que nós fizemos foi basicamente esta parte aqui. De um jeito muito parecido como nós já fizemos na primeira aba, nós podemos criar a segunda aba que tem, por um lado, uma grid com os produtos, como a gente já viu, onde você pode escolher os produtos que ele quer incluir na fatura, e também uma seção como um carrinho de compras, onde ele vai colocando todos os produtos que selecionou. Bom, então aí vemos como podemos criar telas muito mais complexas e com uma interface muito mais flexível do que os padrões geralmente criam, né?
Vou voltar para a apresentação e vou falar bem rápido sobre algumas coisas que nós vimos neste exemplo. Em primeiro lugar, algo que achamos que é muito importante é que, no caso dos padrões, geralmente nós estamos associados a uma transação, que é como nossa transação base, criar nossas telas. No caso do Web Panel Designer, é uma ferramenta que é diferente. Ele não está associado a uma transação em particular, pode ter uma tela que está associada a várias transações diferentes, ou também que pega seus dados de outras fontes de dados, por exemplo, de uma procedure, ou de um data provider, ou de um SDT. Temos alguns casos que têm usado esta ferramenta para, por exemplo, mostrar dados que eram obtidos desde uma web service, por exemplo. Além disso, vimos dentro da criação das telas que nós temos vários designs default que nós podemos usar em nossas telas. Esses designs são objetos que estão na cadeia e o desenvolvedor pode criar novos designs, atualizar os designs que estão incluídos na KB quando CatchubyTools é instalado, ou também pode deletá-los se ele não precisa desses designs. Na verdade, estes designs estão implementados em uns objetos que nós chamamos os Dynamic Layouts. Esses layouts são objetos que têm a informação de como fazer um design particular. E esse design pode ser utilizado em diferentes contextos. Por exemplo, aqui eu tenho um exemplo bem simples de como um Dynamic Layout tem uma informação que não está associada a nenhum dado particular. E quando é aplicado ao cliente, aí temos um exemplo de como ficaria um layout dentro da transação de produtos, tem outro resultado bem diferente. Estes objetos são objetos na cadeia, então o desenvolvedor pode mexer com eles, pode atualizá-los, pode melhorá-los ou adaptá-los para suas necessidades. E também criar novos layouts. Para isso, pode criá-los manualmente, indo para GeneXus e criando um objeto novo, como criaria qualquer outro objeto, mas também temos um recurso que nós achamos muito interessante, que é o extrator de layouts. Usando essa ferramenta, o desenvolvedor pode pegar uma tela que já está desenvolvida, que tem um design que ele acha que é interessante ou que ele quer utilizar em outras partes da KB, e ele pode extrair a informação de design da tela. Aí ele cria um objeto de tipo Dynamic Layout e depois ele pode usar esse objeto para criar outras telas usando esse design. Mas também temos outra vantagem que nós temos que é muito importante, que é a seguinte. Eu falei que tínhamos o Web Panel Designer e o SDD Designer. E por enquanto eu só falei da parte web, né? Do Web Panel Designer. Para falar do SDD Designer, bem rápido, vou mostrarles um exemplo. Eu tenho aqui um aplicativo Android que tem uma lista um sistema. Para cada cliente eu posso ver a informação do cliente e as faturas desse cliente. Bom, como é que eu criaria, por exemplo, uma tela com a lista dos clientes que nós vemos aqui? Para isso, vamos usar o SDD Designer e
vamos a hacer la misma cosa que hicimos en un mundo web. Yo voy a crear un SD panel nuevo y de nuevo viene la parte del designer y adicionada para las Cachubi Tools dentro de GeneXus. Voy a archivar SD designer y como yo tenía una grilla con los clientes, voy a usar la misma sound que nosotros usamos en la parte web. Voy a adicionar una grilla usando una taza sound. Ahí yo selecciono la taza sound de clientes y de nuevo tengo varias opciones de design default que está en la cabeza. Voy a escoger una de ellas y ahí voy a confirmar la operación y voy a decir que quiero crear a grilla usando atributos. En este caso aconteció una cosa que es interesante, que es la siguiente. Nosotros tenemos un design que es como este aquí, donde tenemos una foto, el designer ya sabe que él tiene que usar un customer photo, o atributo de customer photo para esa foto. Tenemos título, que el designer ya usa el customer name. Y también tenemos otro atributo que es este resumo que aparece en la aplicación. Para ese atributo, el designer no sabe, entonces voy a decir simplemente que yo quiero usar el atributo Customer Search Result, que es un atributo fórmula que tiene esa mensaje que ya vimos. De nuevo, puedo alterar la definición, por ejemplo, deletar filtros o adicionar otras cosas. Ahí cuando yo a SD panel, yo ya tengo toda la parte del layout que ya quedó generada automáticamente. También tengo, en este caso, estoy generando para Android y para iOS. Yo podría generar también en diferentes layouts, de acuerdo con el tamaño de la tela del dispositivo. También tengo código en la parte de los eventos, que ya quedó generado automáticamente. Y bueno, haciendo eso, nos conseguimos crear una tela como esa que ya vimos antes, como la tela que nos teníamos en el emulador Android aquí. Entonces, esa es otra de las ventajas que nos hallamos antes de este producto, que es que nos conseguimos trabajar con la misma lenguaje tanto en el mundo web como en el mundo SD. Bueno, esas eran las tres cosas que yo quería contarles hoy. Con Cachubi Tools podemos crear interacciones eficientes para los usuarios, como en el caso de WorkiWith. También conseguimos crear pesquisas complejas combinando diferentes tipos de filtros. Y por último, tenemos una gran flexibilidad en la user interface para telas complejas y con estructuras bien diferentes en cada caso. Si alguien quisiera testar un poco de esos sueños, tenemos una versión que es para testes. Puedes encontrar esa versión en GeneXus Marketplace. Puedes bajar esa versión y tenemos una licencia que no tiene costo, que pueden usar para hacer sus tests. Solo tiene un límite que es que no pueden usar el patrón en más de 20 transacciones. Y no pueden crear más de 20 webpanes como designer. Y también tenemos toda la documentación de la herramienta, está dentro de la wiki de las Cachubi Tools, que ahí tengo el enderezo del site. Bueno, si tienen alguna pregunta, tenemos algunos minutos más para preguntas. Si no, ahí ficáramos los enderezos
de Vimeo, tanto las CachoviTools como las Zeus Pay, que es uno de sus representantes en Brasil. Justo, yo creo que esa pregunta es mejor que entre en contacto directamente con las Zeus, que ellos pueden hablar directamente sobre ese tema. Las aplicaciones de Smart Devices funcionan offline. Sí, no tem problema con eso. Na verdade, nós usamos as funcionalidades do GNexus, assim que as CachoviTools também nesse sentido. Ou seja, como a GNexus Evolution 3 tem a capacidade de funcionar offline, também as CachoviTools. Sim, eu acho que. Sim, estava confirmando aí, mas sim, o vídeo vai ficar no YouTube. Nós depois mandamos por e-mail o endereço. Também a apresentação e se tivermos mais perguntas, também vamos responder. Se alguma ficar sem resposta agora, a gente manda depois um e-mail com todas as respostas. Bom, qualquer coisa podem nos escrever nestes endereços e tá. Muito obrigado pelo tempo e qualquer coisa, estamos às ordens. Tchau.